Gɔaa, ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuoth kɛ ɣöö cɛ kɔn nyɔk nööŋ kɛ jɛn cäŋ in ŋuandiɛn. Dee kɔn nyɔk mi ciöl kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ ri mëë ci kɔn liŋ kɛ cäŋ in ci wä pan ŋot ɛn walɛ bi kɔn cäŋ mi gɔaa kɛ ŋi̱i̱c gɔaa mi gɔaa rɔ̱diɛn bi kɔn nyɔk mi liŋ kɔn ɛ. Kä kɔn kɛ dämandan mi bi kɔn ŋi̱eec ɛn gua̱a̱th. Go̱rɛ bi Baibul bi ji̱ rialikä. Dämandan ni Kam Charles, ram la kɔn ŋi̱i̱c ni wen. A kɔn kuɛn ɛn pin ca gɔ̱r kɛ Baibul. Ŋi̱i̱c ɛn ŋuandiɛn ɛmɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ rɛy Baibul kä. Dee kɔn ciöl kɛ bä na manan Kam Charles bɛ moc kɛ baŋ kɛ gua̱th ɛmɛ ɛ gua̱dɛ kɛn yɛ Kuoth bi Baibul kan kä bi kɔn dämanan lip. Ŋi̱i̱c ɛn gɔaa ɛn bä kam kɔn kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Dämanan ni Kam lɔ do̱n ber ni mɛ ɛ gua̱dɛ yɛn yɛ Kuoth. Amen, amen. Thank you, Brother David. Tɛth lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ci Kuoth Nhial kɔn lɛ kam gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ. Nɔ dee kɔn lɛ bä tekɛ nyuak rɛy riɛn ni kɛ. Nɔ. Ci dee bak bɛc, but ci gɔaa Kuoth Nhial, ci puɔ̱ny lɛ jek, ci lɛ pär ɛmɛ thin tämɛ. Luɔc Kuoth Nhial tɛth lɔc bä kɛ ŋi̱i̱cni diaal tin ci rɔ pal piny kɛ kɛ, tin liɛŋ kɛ ni̱n tëë diaal tëë ci wä. Diɛ wɛ lesson ɛmɛ, lesson mi gɔaa mi den reflect on our life. Ce̱tkɛ ŋi̱i̱c pay thuɔ̱k kä Sister Rachel. Ɛn jɛn ta̱a̱ ruac Kuɔth nɔmɔ kä ɣöö jal lan rɛy ruac Kuɔth. Ciɛ ɣöö kuɛn kɔn ni fables ti ci duɔth ni kɛ gua̱a̱ mi ci wä. Riet Kuɔth tëkɛn kä ŋot kɛ gɛr kɛn ciaŋ tëkɛ dan mɛn tämɛ. Canɛ dee tim ni tëë cɛ lat kä Egypt kärɔa, tëë dee ŋuan ni dee kɔn kɛ tim te lätdɛ. Mɛ ni walɛ kä te bɛ latdɛ run kä bɛ latdɛ muɔlɛ. Kɛn lɛt kɛ thuk kɛ gua̱a̱th ëë ci wä. Mi la loc kɔn jɔk, loc kɔn jɔk kä ɣöö ɛ nyɛn Kuoth ɛ kɛɛl ɛ dan, ɛ jɛn ɛ kuanɛ remind kɛ jɛ mɔ. Tɛkɛ cɛɛt kɛɛl mɛ ca kam kɔn ɛ Jesus ɛn ɣöö ɛn jɛn ɛn jath in thuɔ̱k yɛn ku yɛn la karkä. That parable cɛ rɔ pay tuɔk bä. Ku Jesus reflect back ni jɛn kä mëë ci tuɔɔk kiɛ kä parable mi ca kɔ use bä kä Old Testament. Ɛnɔnɔ. Ɛn ni gɔaa pal ni kä mi tɔt. Kuoth ni rɛl gɔɔydɛ rɔ. Wa din luɔc kɛ ji̱ tɛth lɔaac kɛ ɣöö ci riet ti̱ti̱ cikɛ nyɔk kɛ tim kɛ walɛ. Ɛn ɣöö dee nɛy lɛ luɔc jɔk bä rɛy tɛ̈käda. Ɛn ɣöö gua̱a̱r cikɛ buɔ̱m buɔ̱m te ci lat kä Egypt kärɔa. Ci te buɔ̱m buɔ̱m bä cikɛ lat rɛy tëkäda kɔn nɛy te ruac tëë. Ci te buɔ̱m buɔ̱m bä cikɛ lat rɛy tëkä nɛɛni tin liɛŋ kɛ ruacni ti̱ti̱. Gua̱a̱r kɛ riet ku tin gɔw te la testimony ni tin dee nɛy kɛ lat tin gɔw tin ci lat kɛ kui̱dɛ gua̱a̱ra. Ɛ kɛ ci luaar thukni kɔ. Kɛ gua̱a̱r bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ gɔɔydu bɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn gɔɔydu thuɔ̱k kɛ gaat Israel kɛ kä mëë ci käm ni kɛ raar. Kɛn nɛy päl ŋot ti kɛɛl kɛ kɔ, thiek rɔ kɛ kɔn ni ciaŋ. Thiek ji̱ kɛ päl kä duwaara ɛn ɣöö mi tɛkɛ ti ci nɛy kɛ päl wee. Nyɔkä kɛ tim nɛy gua̱a̱r cɛn kɛ mi ci nɛy tim riet ti. Ba ŋɔak diaal thiek kɛ gɔɔy kɛ ciötdu, ciöt Gat mi la Kuäärä. Amen. Gɔaa, ɛn walɛ banɛ ruac kɛ bok kɛ dit mi ca gɔ̱r ɛn Asaph. Asaph ŋäc kɔn ɛ ram kɛl kä nɛy tëë gɔ̱a̱r kɛ bok din, kɛ dit tëë ca gɔ̱a̱r kä bok din. Asaph diɛ wä cɛ dit tëë cuɔp kɛ dit wä rɛw cɛ kɛ gɔ̱r. Kɛ tha̱a̱ŋkiɛn te rɛydiɛn kɛ prophecy ni. Nɔnɔ. Lat ni ruac go̱o̱kä kɛ kɛ. Nɔnɔ. Mi canɛ wee kuɛn kɔnɛ ɛn dit cio̱kä jɛ naŋ bä däk gua̱a̱ mɛ, ɛn jɛn gua̱a̱th mi ruacdan kɛn li̱w bɛ te thi̱n. Mi tekɛ buɔ̱ŋ te kɔŋ te ba nyäl yɔ. Bi kua wä dɔŋ bi kɛn support kɛ ba explain ni tin ni riet tin ci päl. Thok Asaph gua̱a̱ mɛ. Kä wä dɔŋ ci kɛ riet te bä la thok te bä kɛ riet te tim kɛn ni te gɔw te ci Kuoth Nhial kɛ lat. Kɛ thuk go̱o̱kni kɛ gua̱th te ci wä. Bä tok kɛ mi kuɛnɛ jɛ ni kä bäth in Julian. Dit cio̱kä jɛ naŋ bä däk. Ni tukä. Sorry. Cɛ wä la wä kä ni gua dɔŋ. Dit cio̱kä jɛn bä däk, bäth in kɛl in cɛ lar liŋ kɔ. Lo yien deet Israel. Ji̱ ram min bo̱o̱th Joseph ce̱tkɛ dɛl. Ji̱ ram in te kɔam kuärädɛ wi̱i̱ pua̱nyni. Tin ce̱tkɛ pua̱ny jaakni. Nyuthni di̱tdu ji̱ Ephraim kɛnɛ Benjamin kɛ Manasseh. A buɔ̱mdu jɔc ber luäk nɛy. Lucni kɔ jɔk lɔ Kuoth in la ruëëc ɣɔaa. Nyuthni kɔ gɔɔydu ɛ dɔ̱ŋ bakɔ kään. Kä lo̱ Kuoth Nhial ni Kuoth in la ruëëc ɣɔaa. Bɛ kumäni nɛy bi ŋɛɛnyɔ. Kɛ pal nɛɛniku. Ci mi̱eth ni nɛɛku kɛ mi̱eth wi̱i̱kä. Liŋ thok liŋ li̱th ni cɛ lar ci mi̱eth ni nɛɛku kɛ mi̱eth mɛɛri la mɛɛr tin pɛn. Kä ci math ni kɛ kɛ mɛɛr jiɛth kä lɔaac. Ci nɛy cu jakä dɔlkɛ ɛ ji̱ thieekäda. Kä lɛŋkɛ kɔ ɛ ji̱ tɛɛra. Luc ni kɔ jɔk lo̱ Kuoth in la ruëëc ɣɔaa. Nyuth ni kɔ gɔɔydu dɔ̱ bakɔ kään. Ji̱n cu ri dɔ jiaath ka̱n muun Egypt. Kä cu ri dor tuɔ̱k raar thi̱n. Kä cu ri jɛ cu pith. Cu ri mundɛ pur. Kä cuɛ cio̱kä yiath piny. Kä cuɛ mun thiäŋ. Cu tiɛpdɛ wä kum ni wäth päämni. Cuɛ kɛ wä kum amäni jɛn luri tin di̱t amäni karkiɛn. Kä cu karkɛ räth ni yiër. Kä cu cio̱kɛ piith ni yiër Euphrates. Kuɛ la ŋu mɔ cu ri pänydɛ tol tol kä pinyɔ. Puɔ̱n kɛ dɛy kɛ ɛ nɛy diaal tin ret kɛ duɔ̱ɔ̱p. Ɛ jɛn ku kuɔ̱n dɔaar ɛ dɔny kä pinyɔ. Kä ku ley dɔaar diaal ɛ cam. Lucni kä kɔ lo̱ Kuoth in la ruëëc ɣɔaa. Liecni ni nhial kä ber nɛnɛ. Ti̱i̱dɛ ɛn jiath ɛmɛ min ci pith ni kɛ tet cuëëcdu. Jɛn kaar in ci rom rɔ. Cikɛ jɛ jɔp piny kä ca jɛ waŋ kɛ mac. Cikɛ mal lɛ thuuk kɛ kui̱, cukɛ mal lɛ thuuk kɛ kui̱ ŋɛɛnyädu kɛ kɛ. Kämni luɔ̱kdu ram min ti cuëëcdu, ɛn ram min bum in ci mɛkɔ. Inɔ cakɔ bilɛ loc jɔk kɔɔru. Kämni kɔ tëk kɛ ɣöö bakɔ ji̱ pal ni kɛ ciötdu. Lucni kɔ jɔk lo̱ Kuoth in la ruëëc ɣɔaa. Nyuthni kɔ gɔɔydu dɔ̱ŋ bakɔ kään. Kua nɛmɛ canɛ ji̱ kɛn ɣöö ɛ pal, in pal kɛ Asaph guamɛnä. Kɛ kui̱ kä tëë cɛ nɛn ci tuɔɔk. Ɛnɔnɔ canɛ cɛ liŋ ɛn ɣöö rɛy pal kädɛ ruac in ruac kɛ jɛ ruacɛ kɛ kui̱ kakä. Ɛnɔnɔ ca wee in cäät kɛ kui̱ kakä Kuɔth ɛmɛ. Ɛn ka Kuɔth luɔt kɛ mɛ guamɛ luɔt kɛ ni Israel puɔ̱nydɛ. Israel ca lar ɛn jɛn jiath kɛl ci Kuoth ɛ wi̱i̱ yut. Mi ci yut mi ci kɛ kam ram mi kɛ piny. Ɛnɔnɔ kɛ wä biɛ kä lo̱ piɛth guamɛ dɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ cɛ yut kä Egypt. Mun ɛ yakä kɛ thi̱n. Then cɛ ben ɛn ɣöö cɛ ben pith. Rol mi gɔaa mi tekɛ ti ŋuan rɛydɛ. Kɛ dɔ̱ŋ mi ruac kɔn kɛ kui̱ jiath dee kɔn cu lar ɛn ɣöö gua̱a̱th ca jiath ɛmɛ ben pith thi̱n ɛ gua̱a̱th mi tekɛ pi̱w te ro̱ŋ. Kä ciɛ päm baaŋ bä ɛ gua̱a̱th mi tekɛ gua̱a̱th mi jiäk ɛ mi̱eth te thi̱n la bä jiäk cok ɛ nutrient te gɔw. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn ca jiath ɛmɔ ca ben pith thi̱n. But ɛ nyɔk bä ɛn kak ɛ wa nyuuth ni mek in ci Israel min ci Kuoth Nhial ɛ mek ni Israel kɛnɛ yuɔp in yuɔp ɛn ɛ jɛ. Diɛw cɛ gua̱a̱th la jäl mi la ŋot kɔn kɛ puɔr nɛ. Ci raan la jäi ni gua̱a̱th mi cɛ wee mi cɛ pur ɛ wee yath piny thi̱n. Da dili jɛ guɛc kä ɣöö dɔŋ ni kä way in bi way ni bɛl ku thi̱n. Kiɛ mi mun mi ci di bɛl dee dony thi̱n kiɛ mun mi tëë ti la guic i̱ ta̱a̱ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛnɔnɔ but gua̱a̱th ɛmɛ ni jɔɔc ɛn ɣöö mëë ci Kuoth Nhial ɛ la̱t. Kin Kuoth Nhial ɛ car ni gua̱a̱th ëë cɛ kɛ jek thi̱n. Cɛ go̱o̱r ni ɣöö bɛ jiath ɛmɔ bɛ woc gua̱a̱th cuc kä mëë tɛth thi̱n cɛ go̱o̱r bɛ naŋ gua̱a̱th mi bɛ wä yop thi̱n. Ɛnɔnɔ ɛn jɛn ëë ci Kuoth Nhial ɛ la̱t nɔmɔ. Dee ni jek bä ɛn ɣöö mek Kuoth Nhial ɛn ɛ gaat Israel ɛmɔ. Ba kulɛ cɔl kɛ dɔ̱ŋ kɛ ka Kuɔth gua̱a̱m ti. Dee ni jek kä nyɔak lä ni ŋuɔ̱ni, nyɔak lä ni ŋuɔ̱ni mi tɛra mi ciɛ leny bä yɔ derɛ luäk. Nyɔak lä ni ŋuɔ̱ni cio̱kä 7. Bäth in 7 diɛn wä kä 11. Ɛnɔnɔ cɛ lar ni. Cɛ wee ciɛ ŋuandun kä naath ɛnɔ ci wä Kuoth Nhial nhökdɛ kam yɛ mɔ. Kua kɛn yɛ nɛy tin kui̱ni kɛn. Ɛ ɣöö nhɔk Kuoth Nhial ni yɛ. Kɛnɛ ti̱i̱t gukä mëë cɛ guɔk kɛnɛ gua̱nikun. Ɛ jɛn ci Kuoth Nhial yɛ ka̱m raar kɛ tet mi bum kä cɛ yɛ ka̱n duëël yieenä kä Pɛro. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial Kuothdun dee Kuoth mi gɔaa mi gua̱n nhöökä. Ti̱i̱dɛ gukdɛ kɛnɛ nhökdɛ in thil pek kɛ nɛy tin nhɔakɛ jɛ kä tiɛtkɛ lueekɛ kä ri̱c ti bathdɔɔri. Ɛnɔnɔ. Kä lucɛ nɛy tin lo̱kɛ jɛ riɛkiɛn kä däkɛ kɛ. Kä dakdɛ kɛ kɛ, sorry. Cɛ bi kɔc kɛ tin lo̱kɛ jɛ kɛ kui̱ yɛ mɔ tiɛtdɛ lueekɛ kɛnɛ ŋuɔ̱tkɛ tin cɛ la̱t kä yɛn walɛ. Gɔaa, gua̱a̱th ɛmɛ ni Deuteronomy nyuuthɛ jɛ kɔn kä ɣöö gua̱a̱th ɛ wä gaat mɛ wä Kuoth Nhial gaat Israel wä ka̱m raar thi̱n. Kiɛ gua̱a̱th ɛ cɛ go̱o̱r dɔ̱ŋ bɛ kak dɛn ɛmɛnɛ dɔ̱ŋ bɛ daw jiath ɛmɛ bɛ wä ka̱m raar mun Egypt kä bɛ naŋ. Canɛ jɛ kɛn ɣöö ciɛ gɔɔy jiath ɛmɛ mi leny ɛ jiɛn ti kɔŋ ɛ gɔɔy. Ciɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ jiath mi leny ɛ jiɛn ti kɔŋ ɛ ŋuan. Ca wee jɛn i̱ nhökdɛ ɛn jɛn ɛ kämɛ ni gaat Israel mɛ kämɛ kɛ raar. Nhökdɛ kɛ ŋu? Ɛ kɛnɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö guk ruac ëë cɛ mat piny kɛ gua̱ndɔɔŋni nɛɛni ti̱ti̱ ce̱tkɛ ta̱a̱ tek Abraham. Cɛ go̱o̱rɛ bɛ päl kɛ ɣöö ci nɛy ti̱ti̱ cikɛ jiääk. Cɛ go̱o̱rɛ ni ɣöö bɛ nɔmɔ bɛ ŋot kɛ mi cupä jɛ. Ca kɛ kulɛ lueek gua̱a̱ mɛnɛ yɛn ɣöö lɛn gaat Israel. Ɛn jɛn reason ɛ ka̱m kɛnɛ yɛ raar nɔmɔ käm Kuoth yɛ raar kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Kɛ kui̱ kä ɣöö kui̱ nhök kä dämin di̱i̱t kɛnɛ kui̱ kä ɣöö guk ruacdɛ cɛ la go̱o̱rɛ bɛ päl. Mi cɛ rɔɔdɛ yac kɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ päl kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tekɛ mi ci lɔ jiääk kä ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Cɛ kulɛ lar ɛn ɣöö kɛ jɛn kui̱ mi ce̱tkɛ nɔmɔ yɛn nɛy ti̱ti̱. Ɛ yɛn ɛ bia lueek Kuɔth bia kɛ yi̱k lɛdi, bia kɛ yi̱k tet. Ɛnɔnɔ bia lueek Kuɔth bia kɛ yi̱k tet. Gɔaa kä dit kä jɛn dit ku kɔn lɛ kuɛn ɛn täämɛ dit ca kul bä gɔr ɛn Asaph guamɛ. Kä kɛn lueek mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛn kɛn ɛ liŋ. Ɛ ɣöö ca kɛ jiök kä bia lueek Kuɔth tit ɛmɔ kɛn kɛn ɛ lɔ guɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔnɔ. Ca guiy ni ta̱a̱ mɛ dɔ̱ŋ ɛ kɛn. Kɛ jɛn kui̱ mi yɛn kɛ canɛ jiök ɛn ɣöö ci gaat Israel kɛ ram mi ce̱tkɛ Asaph cɛ loc jɔk. Ta̱a̱ kɛn tekɛ thi̱n ɛn täämɛ ca ta̱a̱ mi cɛ gua̱c kɛ ta̱a̱ kɛ ka̱m kɛn ka raar kɛ ga̱ŋ in la ga̱ŋ Kuoth Nhial ɛn kɛ. Then cɛ loc kä bo̱o̱th ci Kuoth Nhial ɛ bo̱o̱th ni Egypt mi ci Kuoth Nhial ɛ bo̱o̱th ni Joseph. Ɛn ɣöö cɛ loc kä nhök ɛ tekɛ Kuoth Nhial mëëdan cɛ rɔɔdɛ tiɛm nhök mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Min kuɛn kɔn ɛn in ɛ nyɔk bä cɛ pal kɛ ɣöö dee Kuoth Nhial dee kɛ kän. Cɛ ni kɛ mëë cɛ Joseph kän ki cɛ ni kɛ mëë bä cɛ kɛ ka̱m raar rɛy muɔ̱ɔ̱n Egypt. Ɛnɔnɔ mi cɛ ni jek kɛ wa ga̱a̱c ni jɛn kɛ ɣöö ɛŋu ci Kuoth Nhial rɔɔdɛ naan kɛ naath ɛnɔnɔ. Ɛnɔnɔ guic kɔn ɛ rɛy min kuɛn kɔn ɛ nin kɛnɛ dueer. Kɛnɛ dueer tin ci gaat Israel kɛ la̱t ti ku Kuoth Nhial rɔɔdɛ lɛ naan kɛ kɛ kɛnɛ kɛ nyäl ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn nyɔk län ŋuɔ̱ni mɛ ku kɔn lɛ wä cop thin ɔn täämɛn ɣöö cɛ gul jɔɔc ɛn ɣöö cikɛ jiɛɛn rɛy ŋuɔ̱ni tëë ci Kuoth kɛ ka̱m kɛ. Kɛ kui̱ mɛ yet kɛ ɛnɔ cɛ wä no̱o̱ŋ kɛ cät kakɛ ni ɣöö ɛn kakɛ ci pi̱th ji̱n Kuoth Nhial la wä cɛ jiääk. Cɛ lɛl ŋot gua̱th rɛ min kuɛn kɔn ɛn in la wä ca wä ci cokɛ cikɛ wä ni muun ci karkɛ cikɛ räth ni gua̱th ni te kɔŋ la wä cikɛ jɔɔc la wä ɛ tiɛɛp wuɔth ni päm ni diaal. Ɛnɔnɔ mi luɔt ni wä kak mi cɛ gɔɔy kɛn kɛ no̱o̱ŋ ni kɛ gua̱n kakɛ kärɔa. Ɛnɔnɔ cɛ gɔɔy cɛ no̱o̱ŋ gua̱th ëë ca la̱th thi̱n kä mɛn ji̱ thieekä dee diaal cɛ gɔɔy mi di̱i̱t cɛ nyuɔ̱th. But mëë cikɛ jɔɔy gua̱a̱mɔ. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ cikɛ lɛ ŋut cok ni kiɛn canɛ jek ɛn ɣöö yɛ tekɛ riet ɛ ŋuan dee ci Kuoth Nhial kɛ lat kɛ kui̱ ŋukä, kɛ kui̱diɛn. Kä ciɛ Asaph kärɔa, mëë Isaiah bä tekɛ te yɛ nyäl kɛ kui̱diɛn kä ɣöö rik gua̱a̱th ɛ Kuoth Nhial rɔɔdɛ lɔ woc kɛ jɛ ɛ kui̱ ŋukä cäŋ mi ken Asaph ɛ cupɛ. Ɛn jɛn ɛ banɛ wä jek kä ɣöö ci Isaiah jɛ la̱r bä. Mi tɛɛr ram mi ciɛ leny yɔ Isaiah cio̱k kä 5 bäth in kɛɛliɛn ɛ wä kä 7. Kɛ mɛ kuɛn ɛ very slow alɔŋ ŋɔlɛ. Isaiah cio̱k kä 5, bäth in kɛɛliɛn wä kä 7. Cɛ wee dit kakɛ wal, dit kakɛ wal kɛ kui̱ kɔaŋ. Cɛ wee ɣän bä dit kɛt kɛ gua̱a̱th mäthdä. Dit kɛ kui̱ kakɛ wal kɛ kui̱ kɔaŋ. Mäthdä tekɛ kak wal kɛ kui̱ kɔaŋ wi̱i̱ pa̱a̱m mi tekɛ mun mi gɔaa. Cɛ wee cɛ jɛ kuac, a cɛ päm kɛ woc. Kä cɛ jɛ pith kɛ buɔ̱cni ti gɔw. Kä cɛ jɛ täth duel thuɔp. La, cɛ jɛ ta̱th duel tuɔɔk la gaŋ rɛydɛ. Kä cɛ jɛ tet pul puɔ̱ny pa̱a̱m kɛ kui̱ kɔŋä. Jɛn lipɛ ni dɛy tin gɔw thi̱n. Duŋdɛ ɣöö cɛ kui̱r ni dɛy ti jiäk. Kä täämɛ cu mäthdä wee i̱ lo̱ Jerusalem kɛ yɛn ji̱ Juda, luɔ̱kɛ kɔ kɔnɛ kak walkä kɛ kui̱ kɔaŋ. Ɛŋu mi dɔ̱ŋ mi dee la̱t kä kak walkä kɛ kui̱ kɔaŋ? Mi ka̱n la̱t thi̱n ɔ. Kä ɛŋu cɛ kui̱r ni dɛy, ɛŋu cɛ kui̱r ni dɛy ti jiäk ɔ? A ci mɔ a dɛy ti gɔw tin liɛpä. Ɛn täämɛ ɣän bä yɛ la̱r min bä la̱t kä kak walkä kɛ kui̱ kɔaŋ. Ɣän bä näl a woc kä bɛ cu wä jol kä bä wec dädäk kä ba jɛ dɔny kɛ cök. Ɣän bä jɛ jakä dɔɔr. Ca jɛ bi lɛ pur kiɛ ca jɛ bi pi̱th. Bi pi̱th ni wath kɛnɛ kui̱ thi̱n. Kä bä pua̱r jiök ɛn ɣöö cɛ kak ɛmɔ bi dämikä. Kä ɛn kak wal kɛ kui̱ kɔaŋ Kuɔth Nhial in la ruëëc ɣɔaa ɛmɔ ɛ dhɔr ji̱ Israel kɛ ji̱ Juda kɛ dɛy jiɛɛn tin gɔw tin ci pi̱i̱th. Kä jɛn guicɛ ni thuɔ̱k thi̱n duŋdɛ ɣöö cuɛ nɛn ni näk nath. Kä derɛ jek ni cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n, cuɛ kulɛ liŋ ni lul. Gɔaa, ɛŋu canɛ liŋ ci Isaiah jɛ lat ɛn täämɛ kɛ kui̱ kä ɣöö gua̱a̱th mɛn liŋ kɔn ni pal in pal kɛ Asaph. Kɛ kui̱ kä ɣöö ca kak wal ca ba̱ny piny. Cɛ jɔɔy ala mi gua̱a̱th mi dɔl kɛ ni jɛ ji̱ thieekädɛ. Ɛnɔnɔ kä buɔ̱ykɛ jɛ bä ji̱ tɛɛrɛ. Kä jɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca näl kɛ diaal ca kä woc ɛn kak. Ret ley kɛ rɛydɛ cam kɛ dɛy kɛ kɛn. Ala bo cɛ duɔth cɛ jɔɔy ala ka mi cɛ wä yal. But ci Isaiah ɛn täämɛ cɛ kɔn kam min tuɔɔk kɛ kui̱ kä mi ce̱tkɛ nɔmɔ min ka̱n cop kɔn ɛn Asaph. Isaiah cɛ kɔn cop ɣöö kak thilɛ mɔ ken Kuoth Nhial a lɛt kä thi̱n ɔ. Cɛ rɛk kɛ puc. Cɛ lɛ ni moc kɛ dhaŋ in bäär in nan la tuɔɔr kɛ ni kɛ kiɛ la juɔc kɛ ni tin la yar kɛ dɛy jiɛn kɛn. Ala bä thilɛ mɔ ken la thi̱n cɛ jɔɔy in ɣöö ti waŋdɛ tɛ thi̱n kä gaŋ a kak mi ce̱tkɛ nɔmɔ. But ci mi bɛc ɛlɔ̱ŋ cɛ wä tuɔɔk. Kɛ ɣöö kak ci dee pi̱i̱th baŋ pi̱i̱th yɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tɛ mi bi jek thi̱n. Cɛ jɔɔy ɛn ɣöö rɛy kak ni mɛ ram mi pi̱i̱th kak go̱o̱rɛ ni dɛy te gɔw. Kä dɛy te gɔw te go̱o̱rɛ ɛ ɣöö bi na yik luk kɛ cuɔ̱ŋ rɛydɛ. Ba yik la̱t ni cuŋ rɛydɛ. But cɛ jɔɔy ɛn ɣöö cɛ thil cuŋ te jek ɛ thi̱n. Ci jɔɔy ni ɛn la gua̱a̱th mi na̱k kɛ ni naath thi̱n. Gua̱a̱th mi yɔŋ naan rɔ̱diɛn thi̱n. Ci cɛ jɔɔy ɛ la ɣöö kɛ gua̱a̱th dueeri ti ŋuan. Pi̱th Kuoth kak mi ce̱tkɛ nɔmɔ ko bɛ jɔɔy ɛ la buay rɛy dori diaal. Mi dee nɛy diaal nyuɔ̱th ta̱a̱ gɔɔy kä Kuoth Nhial. Dee nɛy diaal nyuɔ̱th kɛ ciaŋ pärä. Dee nɛy diaal nyuɔ̱th kɛ ciaŋ malkä. But cɛ jɔɔy ni ɣöö rɛy kak kɛ Kuoth cɛ thil mal. Cɛ pi̱th ni dɛy tin ci Kuoth Nhial kɛ go̱r. Ɛnɔnɔ mi dee kɔn ta̱a̱ kulɛ tekɛ gui̱ny muɔ̱ɔ̱ndan kulɛ guic ɛn walɛ. Nɛmɛ bä canɛ dee pal gaat Israel kärɔ dee ni jɛ guic bä rɛy kak mi ci Kuoth Nhial kɛ cak kɔn bä kɛ kɔn nɛy ti ci Kuoth Nhial kɛ cak. Ce̱t kɔn ni kɛ nɛy ti ca wä plak mun ma dɔ̱ŋ kɛ ŋuɛny kɛ kɔn mun ɛ Kuoth kä ca kɔn cak ala naath ɛn walɛ. But mi ci kɔn luɔc jɔk kärɔɔdan cɛ ta̱a̱ kɛ ci Kuoth Nhial kɛ guic ni kak Israel ɛ. Ɛŋu mi dee ri guic rɛy cieŋädan ɛn tämɛ? Dee ri guic ni cieŋ ti jiäk ti ce̱tkɛ cieŋ ti cɛ nɛn kä Israel ti te cɛ rɔ kulɛ nɔan kä kɛ. Kɛ dɔ̱ŋ mi thiec kɔn rɔɔdan walɛ ce̱t kɔn kɛ nɛy ti ca pal jol. Kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ma guic kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn tämɛ. Rual mɛr kɛm kɛ kui̱ gɛyni kɛ kui̱ ŋukä. Rual wi̱i̱ ti kɔŋ kɛ ti jiäk ti ca dee lat. Jiec wec ɛ rɔk kɛ wɛ näk ni wec ɛ dɔ̱ŋ ɔ nyɛ lat tɛth lɔaac ɔ. Nɛy diaal rial kɔn rɔɔdiɛn kä kɛ mäc ti di̱t ti go̱o̱r kɛn ɔ bi nɛy ti kɔŋ wä däk. Nɛy diaal lat malä walɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ nɛy ti tɔɔt ɛlɔ̱ŋ. Nɛy diaal in go̱o̱r kɛ bi luk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ nɛy ti tɔɔt ɛlɔ̱ŋ. La bä kɔn ce̱t kɔn kɛ kak mi ci wä jol. Kui̱r kɔn ni dɛy ti ci tɔ̱ kɛn dɛy ti go̱o̱r Kuoth Nhial kɛ. Ɛnɔnɔ kɛ jɛn kui̱ mi yɛt kɛ ɛnɔ. Ɛn jɛn in ci rik diaal tin ku kɔn lɛ guic ɛn täämɛ cikɛ tuɔɔk kɛ ɣöö ca duɔ̱ɔ̱p Kuɔth Nhial ca ba̱ny piny. Ca guɔ̱ɔ̱r ni duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ kɛ jɛn gua̱a̱th mi ce̱tkɛ ɛn ɛ ram mi gɔ̱r di̱i̱t ɛmɛ la bä Asaph. Ɛ wa jɛn cɛ dual. Dual in dual kɛ jɛ ko̱ tɛ gua̱th da̱ŋ rɛw ti guicɛ rɛy kuën kä mi tɛ thi̱n. Guicɛ kua̱c luaac Kuɔth kɛnɛ luk. Sorry, guicɛ waŋ luaac Kuɔth kɛnɛ luk, lam ŋɛ̈ny Kuɔth kɛnɛ luk in luk kɛnɛ naath. Ɛ nyɔk bä guicɛ puɔth baaŋ Kuɔth kɛnɛ ŋu kɛnɛ pälikä. Cɛ kulɛ guic ni ɣöö mi ci Kuoth rɔɔdɛ nɔanɛ lɔ̱ŋ ɛnɔ. Mi ci wec kɛn liw kulɛ rual kɛ lul mi di̱i̱t kɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t kɛ rik ti ŋuan tin jiäkɛ. Cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ waŋ luaac Kuɔth ɛmɛ kä dɔ̱ŋ cɛ bä thuk. Bɛ lɛ thuk ni mi ci nɛy ti diaal ti ni ci kɛ thuk. Ɛnɔnɔ. Kä ŋäc kɔn ɛn ɣöö bi ciɛ rol Israel kärɔa, ŋäc kɔn waŋ luaac Kuɔth tuɔɔk ci tuɔɔk kä Sodom and Gomorrah. Mäni ta̱a̱ dɔ̱ŋ tëë kɔn ɛ jɛn walɛ. Mi ci wee guic wi̱c muɔ̱ɔ̱ndan. La guic la bi lɛ thi̱n rɔɔd kä Kuoth Nhial ɛŋu ŋuɔ̱t jɔɔr. Ɛŋu mi jiɛɛk mi ken nɛy ni la̱t ɛn täämɛ kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Thilɛ duer mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ mi dee lɛ ŋuɔ̱t mi ken ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ la̱t ɛn walɛ. Ɛnɔnɔ gua̱th tin ci na cop thi̱n. So ram ɛ cɛ ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ Kuoth Nhial bɛ rol Israel bɛ däk ɛn liwä thil mi bi duɔth thi̱n. Kɛ jɛn kui̱ mi yɛt kɛ nɔ cuɛ kulɛ wiɛɛ rol ɛ Kuoth Nhial. Kä ɣöö Kuoth gua̱a̱r bɛ kumä ni nɛy. Bi ŋɛ̈ɛ̈dun ɛmɛ bɛ ŋuɔ̱t thi̱n. Ɛ te di mäthi nɛy kä mi̱thi nɛy kɛ mer. Ɛnɔnɔ. Kɛ dee ni kɔn yɛ lar ɛn ɣöö nɛy ti math kɛ kɛ mer kɛ nɛy ti kɔŋ ti̱ti̱. Kɛ kɛ nɛy tin cuɔ̱ckɛ. Kɛ ta̱a̱ cieŋni tin latkɛ, ɛ nɛy tin ca go̱o̱r kɛn ba thuɔ̱k ba lat kɛn. Cikɛ jɔɔc lo̱ kɛ nɛy ti dualä kɛ ji̱ tɛ̈riɛn. Cɛ ni kɛ mɛ dual kɛ nɛy ti kurci ni mɛ bä walɛ. Ɛ nɛy tin kui̱ Kuoth. Cɛ tuɔɔk kä ɣöö kɛ gua̱a̱th mi tɔt cɛ tëë ci Kuoth Nhial kɛ la̱t cuɛ kɛ nyɔk kɛ tiɛm. Tëë ci Kuoth Nhial kɛ la̱t tëë timɛ. Ɛ kui̱ kä ɣöö ciɛ nyin tukdɛ kä ɣöö bikɛ jiäk ɛn ɛmɛ. Cikɛ kɔ jiäk ni kä ti nyin ŋuan kä ken Kuoth Nhial kɛ pal ta̱a̱diɛn nɔnɔ. Ken Kuoth Nhial jäny jɔ̱ɔ̱r kɛ ja̱ny in ci jäny kɛ jɔ̱ɔ̱r ɛn täämɛ den ciɛ go̱o̱rä bɛ gɔɔy Kuoth Nhial bɛ tim. Tekɛ mi ci Kuoth Nhial ɛ la̱t. Gua̱a̱th ɛ ŋot kɛn pa̱a̱n ɛnɛ, gua̱a̱th ɛ mi te Muthɛ thi̱n kɛnɛ Aaron. Kä Numbers kiɛ kä kuenä ji̱ Israel cio̱kä 6. Tekɛ riet mi ci Kuoth Nhial a la̱r thi̱n mi cɛ tim, mi cɛ nyɔk a tim kɔn. Cɛ nyäl rɛy riet ni kɛ ɛn Asaph gua̱a̱mɛ. But loc ni jɛn kä tëë gɔw tëë ci Kuoth Nhial kɛ la̱t kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Kuenä ji̱ Israel cio̱kä 22 mi canɛ jɛ kuɛn. Cio̱kä 22 wä kä 27 cɛ lar inɛ. Cɛ wee puɔth bo̱o̱thä palä. Cu Kuoth Nhial ruac kɛ Muthɛ i̱ jiökni Aaron kɛnɛ gaatkɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn puɔth in bia puɔth ni ji̱ Israel i̱ bi Kuoth Nhial yɛ puɔth kä bɛ yɛ tit. Bi Kuoth Nhial buay nhiamdɛ ka̱m yɛ kä bɛ yɛ luäk. Bi Kuoth Nhial yɛ tit kä bɛ yɛ ka̱m mal. Bä ji̱ Israel ŋi̱eec kɛ ciötdä kä bä kɛ cu puɔth. Gɔaa gua̱a̱th ɛmɛ ca lɛr bä ji̱ Israel ŋi̱eec kɛ ciötdä mɛ ɣöö wa kɛ jɛn kui̱ mɛ yɛr kɛn ɔ. Kuoth Nhial cɛ Moses kulɛ jiök ɛn ɣöö mi cikɛ riet ti̱ti̱ mi ci kɛn kɛ lat. Den bɛ Kuoth Nhial tiɛm ruac mi ce̱tkɛ nɛmɛ kɛ ɣöö jɛn laarɛ mɔ. Ɛn ɣöö mi puɔth yɛn kɛ laarɛ jɛ nɛnɛ. Ɛn täämɛ thilɛ dueriɛn mi ca nyäl thi̱n, thilɛ ciaaŋdiɛn mi ca nyäl thi̱n. But ɣöö mi ca riet ti̱ti̱ mi ca kɛ tiɛm, mi ca kɛ tiɛm kɛ. Ɛn ɣöö jɛn bi Kuoth Nhial a la̱t ɛnɔ. Then kɛ dɔ̱ŋ dee ŋɛ̈ɛ̈ny dee mɛ tëëdi ŋɛ̈ɛ̈ny ci lɛ ŋɛ̈ɛ̈ny kɛ jɛ mɔ. Ciɛ mɛ ca yär ni lɔcdɛ mɔ. Kɛ dɔ̱ŋ dee Kuoth Nhial a päl ɛ bɛ lɛ puɔth nikɛ. Ken kɔn ɛ nɛn ɛn jɛn in ci Aaron, ci Asaph. Rɛy diɛt mi kädɛ. Kɛ ɣöö cɛ guic in ɣöö dɔ̱ŋ bi ŋɛ̈ɛ̈ny Kuɔth bɛ te thi̱n bɛ cɛ bɛ jiɛɛn män ɣöö ca kɛ dup kɛn diaal. Then cɛ puɔth ɛmɛ cɛ wä tim cɛ wä mat thi̱n. Ɛn ɣöö Kuoth Nhial cɛ lar ɣöö loc ni kɛ gɔɔy riet in cɛ use a restoration. Loc ni kɛ gɔɔy yɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛnɔ kä cɛ lar ɛn ɣöö ɛ buay nhiamdu, ɛ buay, ɛ nyuthni buay nhiamdu kɔ kɛ nyuthni kɛ gɔɔydu. Ɛnɔnɔ. Nyuthni gɔɔydu Ephraim kɛ nyuthni gɔɔydu Manasseh. Ɛn jɛn pal mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Kä ɣöö bɛ Kuoth Nhial kulɛ tiɛm lät gɔɔydɛ tëë lätdɛ. Then cɛ bä guic ni ŋu? Cɛ bä guic ni ta̱a̱ŋ in tëëkɛ. In other word, dualɛ kɛ luk. Ɛnɔnɔ. Wut kɛl, cɛ wut kɛl mi ca nyuɔth ala bä, cɛ kulɛ jiɛn a dɔ̱ŋ cɛ jäny ruac bä. Wut ɛmɔ ca nyuɔth ala bä. Deth kɛ liɛt. Deth ni liɛt kɛ jɛ ala bä, cɛ cuuc. Mɛ cɛ cuuc ɛ yɔn ni cɛ rɔɔdɛ moc kɛ age dɛ mi tɔt, juray dɛ mi tɔt mi camä. Mɛ kuɛ juray cam kɛ tet tuɔk. Then cɛ wi̱cdɛ cɛ car. Ce̱tkɛ ta̱a̱ gat kä min gat dee ca lar ci path. Kɔ mi̱th rɛy tuaak. But cɛ ta̱a̱ gat kä dee mɛ nan cɛ ti mɛ la wɛ duel gɔ̱rä kä bɛ lo̱ luny jɔk. Then cɛ tuk dɔl alɔŋ, alɔŋ, alɔŋ la bɛ dɔl rɔɔdɛ. Mɛ dɔl rɔɔdɛ kɛ jɛ mɔ cɛ wee ɣän mɛ piɛth. Ɣän mɛ dan ɣän ba doctor. Ɣän ba pilot. But ɣän ɛn lɛl mi̱th ɣän ji̱ tuaak la bɛ dee ni mun ni nyɛ lat in lat. Ɛnɔnɔ la bɛ kuɛ nyin kɛ kuɛ kɛ retrace. Ɛnɔnɔ ŋäcɛ min ci tuɔɔk ma dɔl ni tɔk kɔn jɛn ɣöö tɛkɛ kua̱th tɔ ŋuan dee cɛ kɔth kä Te pen yɛ ɣöö dɔ̱ŋ bɛ min go̱o̱rɛ bɛ jek. Nɔmɔ bä jɛn ta̱a̱dan walɛ mi ci raan rɔɔdɛ ku nyuur ci ku nyuur ɛ gɔaa la bä lɛn rɔɔdɛ car ɛn ɣöö mi kur nyuɔ̱th video ta̱a̱ cieŋ ni ku rɛy lɔaacdu kɛnɛ ta̱a̱ cieŋädu. Kä ku luk Kuɔth bɛ nyɔk guɛc. Dee ni rɔɔdu dɔl alɔŋ ɛn ɣöö ɣän ɛ puc ɛ ɣän ram mi bi wä mi bi rɛɛt dee bi cop nhiam Kuɔth ɛ puc kɛ jɛn ta̱a̱ jiäk ɛ tekɛ mɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mëë tok jɛ mëë naan guic rɔɔdu ji̱ ram mi bia jal kɛl ɛn ɛ Kuoth. But cɛ tekɛ däŋ ŋuan ni ci lɛ wä tuɔɔk dee rɔɔdu dɔl ɛ kɛ alɔŋ. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci lɛl ɛ ŋut, ci lɛl ɛ ŋut cioŋ ni ku. Asaph dualɛ kɛ luk Kuɔth. Kɛ ɣöö mi wä Kuoth luk ni kɛ ci min ci Isaiah cɛ kulɛ lar mi naan. Ɛn ɣöö bia guɛcɛ min ci tuɔɔk kamdɛ kɔnɛ kakdɛ. Ɛn ɣöö kak min cɛ lät kä jɛ mɛn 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 min la duer in cɛ dui̱r. Min dee kak kulɛ jakä ɣöö bɛ wä kui̱r ni dee ti jiäk kɛ jɛ kui̱ ŋukä. Dee Kuoth Nhial jiäk ni cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö thilɛ kɛl mi cɛ dui̱r. Rɛy kak kä bat ɛ kak ɛn jɛn ɛ tin ɛn jɛn kɛ riɛk ɔ kä ɣöö kak ca ilät kä gɔɔy diaal. Ca tin diaal ro̱ŋ kɛ ɣöö deri gɔɔy lat kɛ jɛ ca kɛ ka̱m mi bat ɛŋu ci wä cuuth ni ɣöö bi wä kui̱r ni dee kɛ jiäk ni kɛ. Bi wä cuuth ni dee ti jiäk kɛ jɛ mɔ. So mi ca wä luɔk kɔn ni luk ɛ dee kɔn diaal yik dual kɛ ɣöö thilɛ kɛl mi dee jiäk rɛydan mi la cuɔ̱ŋ la reason in lät kɔn ni tin lät kɔn ni kɛ. Ɛ jɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. So wut ɛmɛ kiɛ Asaph cɛ dual kɛ luk. Go̱o̱r ni kɔc luaac Kuɔth kärɔa. Ɛn jɛn ɛ wee tim ni riet ti̱ti̱. Kɔ ci Kuoth Nhial a lar ɛ Moses jiökni Israel, jiökni Arun kɛnɛ gaat kɛ ɣöö mi puɔth kɛ nɛy ti̱ti̱ ɛ riet ti̱ti̱ la lat kɛ kɛn. Kɔ kɛ jɛn kui̱ mi yet kɛ nɔ kɛ dɔ̱ŋ dee kui̱ gɔɔy dee tim ca ŋi̱i̱c kɔn mi nan däman nan dee bi ren wä gɔɔy Kuɔth Nhial mi ci rɔɔdɛ wany. Ɛnɔnɔ kɛ jɛn kui̱ mi yet nɔ dee gɔɔy Kuɔth Nhial dee kɔn ɛ col ɛ nyɔk. Ɛ ci dee lɛ guic ni jiɛk kɔn. But dee rɛ guic ni gɔɔydɛ. Dee rɛ guic ni kɔc lɔaacdɛ kärɔa ɛn jɛn ni dɔ̱ŋ ɛn jɛn riet in ca wä tim gua̱a̱m ɛ Asaph. Kɛ jɛn kui̱ pal kɛ mi ce̱tkɛ nɔ. Ca wä kɛnɛ go̱o̱r wä bɛ ruac kä bɛ dueer kɛnɛ bɛ kɛ nyäl. Kɔ dueer kɛnɛ puc kɛ dueer te jiäk kɛn in ca lat kɛn thil kɛ reason mi dee dueer kɛ kɛ. Ɛnɔnɔ. But kɛ jɛn kui̱ mi yet kɛ nɔ. Cɛ jɔɔy in ɣöö min kuën kɔn in ɣöö Kuoth Nhial cɛ te ŋuan cɛ kɛ la̱t kɛ kui̱ kakä cɛ dor te ŋuan cɛ kɛ juɔc dɔɔr. But in täämɛ ci kak lɛ wän in jɛn yäl. Ɛnɔnɔ. Ɛn jɛn in tim Asaph ɛ. Kak ɛ ci te ŋuan cɛ kɛ la̱t kɛ kui̱ de bi gɔaa nɔ bi cu päl jɛ ɛnɔnɔ. Nɔmɔ bä pal mi dee kɔn yuth bä walɛ ɛn ɣöö Kuoth Nhial. Kɔn nɛy dee ci Yecu bä li̱w ni kɛ kui̱dɛ bä. Bi riɛm Jesus bi ɛ jakä baŋ ala bä bi nɛy päl ɛnɔnɔ. Nɔmɔ mä nyin pal mi dee Kuoth Nhial derɛ gɔɔydɛ derɛ jɛ tim kɛ jɛ. Kɔ thil kɔn gɔɔy mi tekɛ kɔn but banɛ tim ni jɛ tin cɛ la̱t. Kä ɣöö cɛ yiey kɛ näk kɛ ti ŋuan diaal to a point kä ɣöö dɔ̱ŋ ba gatdɛ min kɛɛl kärɔa ba näk kɛ kui̱ ŋukä. Ba näk kɛ kui̱dan. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɛn kui̱ mɛnɛ dee kɔn Kuoth Nhial la tim kä ɣöö kɔn ni puc jɔc nɛy guic nɛy rɔ̱ ci thil nɛy luɔt but nhiamdu ti nɛy kɛ luɔt. Kɔn ɛn la dee di̱t ɛ ci la̱t mëë kakɛ ciɛ ku rɛk ɛ gɔaa kä ciɛ pi̱i̱th ɛ gɔaa ciɛ te ni pul te diaal ɛ ci la̱t rɛy dee bi ka baŋ kä ji̱. Ca pal mɛn kɛ nɔmɔ ci Moses kɔc pal kɛ kui̱dɛ mɛ go̱o̱r Kuoth Nhial wä bɛ kä dup ji̱ dɔaar kɛ jiök gua̱a̱r ba ku liŋ dee ji̱ Egypt. Kɛ nɛy dee ci buɔth raar kɛ ruɔm kɛ kɛn tin dee kɔn kɛ tiɛm Kuoth Nhial rɛy pal dee kɔn. Kä ɣöö tɛkɛ te gɔw te cɛ la̱t kɛ kui̱dan. Ɛ te cɛ la̱t kɛ kui̱dan ɛ kɛ ci wä a baŋ. Ɛnɔnɔ. Banɛ yik pal kɛ ɣöö restore us. Mi lip kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n, guic kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci jiɛk ɛ ci duer ɛ yar kɛ yäri mɛ di̱i̱t ɛmɛ. Palan ni ciaŋ ɛ ɣöö bi Kuoth bɛ kɔn luɔc gɔɔyɛ. Bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ luɔc gɔɔyɛ. Bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci thil mal ɛmɛ bɛ nööŋ mal. Bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci ruac Kuɔth lo̱k ɛ bɛ moc kɛ nhök Kuɔth mi di̱i̱t. Bi nhiam Kuɔth Nhial bɛ buay kä kɔn. Ala bɛ ci kɔn bä lɛ nɛn ni mac waandɛ banɛ nɛn ni buay nhök kä Kuɔth Nhial ɛ jɛn banɛ guic ni jɛ mɔ. Ɛ jɛn pal puth kä mi go̱o̱r kɔn ɛ. Canɛ cɛc kɔn diaal ɛ puc. Kä mi tekɛ nɛy ri ken cɛc ɛ puc canɛ kɛ dee luäŋ kɛ kuën ɣöö kɛ nɛy da̱ŋ di. Ɛnɔnɔ. Kɛ dɔ̱ŋ dee kɔn jiɛn ni zero. Kɔn diaal a kɔn nɛy ti cɛc. But canɛ gɔɔy Kuɔth Nhial canɛ yɛ tiɛmɛ te diaal ɛ cɛ lat kɛ kui̱dan. Ni kɛ ɣöö cɛ kɔn cak cɛ kɔn pith. Kua din bi nɛy la wec jul kɛ bi nɛy la wec yɛl bi nɛy yɛk baŋ ɛnɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Ɛn jɛn dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ thi̱n Kuoth. Cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. But ɛ jɛn mi cä nɛn luɔ̱c ni cok ni kɔn. Thi̱n Kuoth Nhial restoration ɛmɛ wa tɛkɛ mi lotdɛ. Min lotdɛ ɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba na luɔc gɔɔyɛ sometime bɛ nyuuthɛ riet dueeri. Komi ciɛ ŋa̱c in ci Kuoth Nhial ŋɛ̈ny kɛ jɛ. Ci dee lɛ continue kɛ mi luk in ɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛnɔ. Dee go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee rɔɔd ri̱t rɛy dueeri ko. Kɛ ɣöö dee kɔc luaac Kuɔth kɛ dɔ̱ dee lɛ luny kä ji̱. Bi Kuoth Nhial bɛ kɔn restore. Kä puc kä bi Kuoth Nhial bɛ kɔn tit. Bi Kuoth Nhial bɛ kɔn gaŋ. Bi Kuoth Nhial bɛ kɔn kam bɛ kɔn moc kɛ mal. Ɛnɔnɔ ko kɛn te diaal tɔ puc bä kɛ kɛ jɛ. Ɛnɔ ba ɛn pal nɔ. Jɛn Kuothda, Kuoth ni rɛl gɔɔydɛ rɔ. Gua̱di̱n cä ni kɛ gaat Israel kɛ gua̱a̱th ëëdan gua̱di̱n ci jiääkda cɛ rɔɔdɛ rɛp. Cakɔ jiɛɛn cio̱ŋni kɔ. Cakɔ jiɛɛn dup in ci rialikä ala duɔ̱ɔ̱p malkä, duɔ̱ɔ̱p gɔɔyä min ci rialikä kɛ kui̱dɛ Gua̱di̱n, kɛ ta̱a̱ cieŋä dup min ci nyuɔth rɛy ŋuɔ̱tni kɔ. Gua̱di̱n cakɔ rɔ moc kɛ ŋuɔ̱t kɔ, ŋut ti yak nɛy rɔ kɛ kɛ, ŋut ti cieŋ nɛy nɛy tin kɔ̱ŋ kɛ kɛ Gua̱di̱n. Ŋut ti ci nɛy rɔ kap nhial kɛ kɛ Gua̱di̱n. Kä cɛ jɔɔy ɛn ɣöö kɛ kui̱ ŋut ni tin ci nɛy kɛ jiath piny cakɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cakɔ jɛ däk. Ci thil malkä cɛ te thi̱n gua̱a̱mɔ. Ci thil tɛth kä lɔaac kä kɔn diaal Gua̱di̱n cɛ te thi̱n, cɛ nɛy moc kɛ di̱t lɔaac. Mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ tin diaal lɛ nɛy kɛ. Gua̱di̱n ku nɛy lɛ thiecni ji̱ gua̱a̱r ɛn ɣöö cakɔ cuuc rɛy dupda. Min cakɔ wä cakɔ kɔn. Go̱o̱r nɛy ni ɣöö dee kɔ loc dup ti Gua̱di̱n ni ci rialikä ji̱n. Duɔ̱ɔ̱p malkä, duɔ̱ɔ̱p in ci thia̱a̱ŋ kɛ tɛth lɔaac gua̱a̱ra. Thiäŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n Gua̱di̱n kɛ gɔɔydu a kuäär bey, kä ɣöö bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ Gua̱di̱n bɛ thiäŋ ŋäcnɛ yɛ ɣöö thil mɛ dɔ̱ŋ mɛ go̱o̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Go̱o̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ji̱ ji̱n kärɔa. Ɛn ɣöö bi can diaal tin pär Gua̱di̱n bikɛ kɔc lɔaac ben jek kä ji̱. Kɛ bi män jɔɔni tin lul tin mi nhiamkiɛn thia̱ŋ kɛ mer ni ciaŋ Gua̱di̱n. Thilɛ merkiɛn ben puc. Kä deri nɛy diaal in Gua̱di̱n tin ci di̱t lɔaacdiɛn kɛ naŋ gua̱thni ti jiäk. Ɛn ɣöö Gua̱di̱n deri kɛ nyɔk kɛ moc kɛ hope ɛn ɣöö ti thi̱n kä ti kɛ päl kɛ ni ciaŋ. Laŋ kɛ ji̱ gua̱thni diaal kä mɛ wal ɛn ɣöö tini kɛ lɛ kɔ. Ba ŋɔak diaal thiec kɛ gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gat Liŋ lɔ kuäärä. Amen. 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 Amen.